Tsis yog, tsis muaj neeg nyob li ces ib leeg nyob xwb na. Kuv ib leeg tuaj nyob rau ntawm no xwb, tsis muaj leej twg nrog kuv nyob ne. Foom tom no ces foom pw, ho foom no ces tsis muaj neeg nyob ces kuv muab rauv taws na. Lub tsev no yog thaum neeg tuaj coob coob, tsis muaj chaw rauv taws ces lawv ua rauv taws. Tsis muaj neeg tuaj nyob li ces lam ib leeg tuaj nyob puag pem roob pem no. Tshuav ntoo ntau kawg, puag sab tim tej tid los yog ntoo tas. Puag nrad yog nram nroog na, nram nroog pais rau nram huyện lawm. Nyob rau tej hav zoov hav tsawb, tuaj txog hav ntoo tab sis mas nplooj ntoo tsis tau hlav li na. Nplooj ntoo tseem zeeg tas, tseem pib hlav zom zaws, tseem hlav nplooj luaj ntiv tes tej xwb na. Cov twg yog hlav ntxov no twb hlav ua luaj ob nti tej, twb hlav yuav tas thiab cov twg yog hlav ntxov na. No na, cov ntau sab tim no, tshuav ib co nyob tim, ib co nyob puag pem, nyob puag pem no tsis tau muaj neeg tuaj kaus. Cov nyob tim no tsis paub seb lawv tuaj lawv tsis tuaj na. Hais li lawv hais mas xyov puas tuaj lawm, tab sis mas lawv ho tsis tau tuaj ev khoom tej thiab, tsis paub xyov tes tuaj los tseem tuaj, tab sis mas hais li lawv hais xwb mas xyov qhov tuaj ntshe qhov tsawg xwb na, qhov sab tid. Tus tswv tseem nyob pem tsev tsis tuaj. Tej tus tswv ntshe qhov tuaj ntshe qhov tsawg xwb na, qhov sab tid. Tsis paub sab teb chaws nej nyob seb lawv kaus ntoo lawv puas tau khi kos tej, tab sis mas ntawm peb no ntoo tsis tau hlav tab sis mas lawv ho yuav kom khi kos ntej, khi kos thiab ua cov mav no los nag kom txhob ntub no, ua cov ntawd ua ntej tas tso. Zaum no kuj yog tseem lub 3 hlis nplooj ntoo tsis tau hlav li tab sis mas lawv yuav kom khi kos ua ntej no ces npaj tuaj mus khi kos ua ntej.